Sanibona babukeli, ninjani? Ngithemba niyaphila. Ngizocela ni-like, ni-subscribe ukuze lo msebenzi uzokwazi ukuthi uqhubekele phambili ubonwe na abanye. Namhlanje ngizothanda ukukhuluma ngokuwina kwe-DA. I-DA ifake icala kwi-Constitutional Court i-challenge-a umthetho obizwa ngokuthi Citizenship Act. I-DA ibilwela ukuthi labantu abaluza ukuba ama-citizen ase-South Africa ngo-1995 ukuthi ebuyiselwe i-citizenship yokuba abase-South Africa. Labantu baluza ngoba babe namanye ama-citizenship akwamanye amazwe futhi behlala kwamanye amazwe. Kanti umthetho wase-South Africa bawubeka ngale ndlela ukuthi uma une-citizenship yakwelinye izwe while une-citizenship yase-South Africa akukwazi ukwenzeka lokho, kodwa uzobuluza ubulunga or uzokuluza ukuba yilunga lase-South Africa. So i-DA ilwile-ke yanqoba kwi-Con Court. I-Con Court ithatha isinqumo sokuthi labo bantu ababuyiselwe ubulunga bokuba abase-South Africa njengoba babekuluzile ngo-1995. I-DA-ke lokhu ikwenze ngoba ibifuna ukuthi labantu bekwazi ukuthi bevote eSouth Africa noma bengahlali khona eSouth Africa, ngoba vele iyazi ukuthi most yalabantu abantu abaku-USA, abantu abaku-UK, labantu abafika ngemkhumbi la eSouth Africa. Siyakhumbula ukuthi nkathi kuphatha uMandela ngo-1994 abanye babo balabantu laba engembasho ngamagama basho bathi ngeke bephathwe bona umuntu omnyama, bazomane bebuyele emuva, bayahamba bona. Kodwa bahamba-ke while be-ona umhlaba wakhona la eSouth Africa. So i-DA ngoba isithi ababuyiselwe i-citizenship yase-South Africa yenzela ukuthi labo bantu bekwazi ukuyivotela i-DA, ngoba kutholakala ukuthi inani lalabantu ba-close to u-2 million. So labantu baningi kakhulu-ke, amavoti e-DA azonyuka kakhulu ngenxa yabo labantu lapha. Kunento kanjalo-ke, kodwa-ke usho kona mbukeli ukuthi ubona kanjani.